Chiammateme nu chiaveco, chiamateme fetente, ma si faccio nu pirete, ne godo veramente. Si mangio pasta e cicere nzieme cu duje fasule, è nu piacere a sentere comme scurreggia 'o culo. Sarrà nu brutto vizio, ma chi è che nun 'o tene? Anze, è 'o cchiù fesso 'e ll'uommene chillo ca s' 'o mantene. Vi sfido a contraddirmelo, che si nun fa rumore ve fa piacere 'e sentere 'o pucurillo addore. E tutti quanti in genere ne fanno un grande abuso. Sulo 'e signore nobile s'appilano 'o pertuso. Si uno per esempio tene dolore 'e panza, facenno quatte pere te le passa ogni lagnanza, appena 'o culo scarreca te passa tutto 'o mmale. E poi si cu nu pirete 'o piso 'e nu quintale. Si chesto nun succere, 'a panza cchiù s'abbuffa e fai na puzza seria, si scarreca na loffa. Perciò chi affoca 'o pirete è proprio 'o rre d' 'e fesse, pecché tanto 'a puzza è logico, se sente sempe 'o stesso. È vizio ereditario che tengo da guaglione. Papà faceva 'o pirete cchiù forte 'e nu cannone. V'o giuro, nun esagero, che na vota cacanno papà scassaje 'o cantero e s'abbuccaje nu scanno e me diceva è inutile, 'o pirete po' sfoca. È 'a puzza cchiù terribile si 'o caccia a poco a poco. Te ponno pure dicere che è pirete malato, che è stato dint' 'a milizia e l'hanno riformato. Ma quanno tu le scarreche nu pirete cabbale, allora le può dicere, chisto è nu generale!